k-ǧǧeɣ a mon ami. Tameṭṭut-iw tessen frites omelette, omelette frites. Frites omelette, frites omelette. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites, omelette frites. Omelette, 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 omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Frites omelette, omelette frites. Omelette, omelette, omelette frites, omelette. Omelette, omelette, omelette frites, omelette, omelette, omelette frites, omelette, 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 omelette. D rebɛa, rebɛa iferrawen laṣel d uɛeqqa uzemmur. Jmeɛ liman n Rebbi, jmeɛ liman n Rebbi. Ya lukan ixemmem les analyses, ur yettafen ara A positif. Ad yafen A omelette. Idammen, idammen lejdid-iw iɛǧeb ad tbeddel-it. Asufri! Ad k-ikemmel Rebbi, ncallah. Awi. Ama, naɛam, naɛam. Mais tewwiḍ-d akka ciṭuḥ n zzin, y a pas de problème. Aywa. Keččini, keččini. Zzin? Tuɣeḍ zzin. Ah? Tuɣeḍ akka ciṭuḥ n zzin, maɛlic. Ccbaḥa d aḥekkak, lɛeqliya d asellak. Allah ibarek. Ma nniɣ-ak kif kif, kif kif. Ah, normalement. Kif kif. Qqaren-ak ma tebnuḍ axxam, tugadeḍ iḍ, xdem lebnu. Ama tusiɛs f la dalle, tara tiṭ. Axir, axir uqeḥbul ukerbus. Voilà. Solution f la dalle, axir, ɣef yiri, ɣef yiri. Asufri a mon ami. Même nekkini, ça ne va, ça ne va pas, ah. Ḥkuy-d. Ur ttɛeggiḍ ara. Aql-aɣ rnu kan. Ad tesleɣ, aɣawen deg imi lɣaci. Imi aql-aɣ weḥd-neɣ kan, nella dagi. Ḥkuy-d kan. Même nekkini ččiɣ tiyita. Ḥkuy-d kan. Même nekkini aḍeggal-iw, ass-n fi ruḥ ur sɛiɣ ara nnwaḍer, fkan-iyi-d tiɣrit, ay ḥbibi. Ah, ccbiḥa. Kif kif. Leɛyun ubali tuɣmas n rruṭu, ad tehker. Nekkini a mon ami. Nekkini, i kullec wi d-islan tura ugadeɣ ad heddren fell-i. Ur ttagad ara, ur ttagad. Nekkini a mon ami, tameṭṭut-iw, uqbel ad ddu ɣer tmeɣra, d tislit. Sebɛa tekwafurin i yesehṛen fell-as. D acanti a mon ami. D acanti, hiya ay azeggaɣ ziya, hiya ay azenǧari ziya, hiya ay aberkan ziya, hiya ay amellal ziya. De toute façon, deg tmeɣra-inu uɛeqqa uzuquzaḥ. Ɛni qqaren-d lɣaci, mebruk tameṭṭut. Qqaren-d mebruk qawsu. Qawsu quzaḥ. Qawsu quzaḥ. Leḥqet s axxam, deuxième jour, ini-as ruḥ ad tessired udem-im. Ad grifiɣ. Aniwa? A tameṭṭut-iw. Anita? Ḥerṣeɣ-tt. Deg wacu? Nniɣ-as ssired udem-im. La, ḥerṣeɣ-tt. Ḥerṣeɣ-tt. À peu près. À peu près. Ccbaḥa akk ruḥ daxel lavabo, a mon ami. Ar ssired udem-is. Ɣucceɣ lavabo. Ɣucceɣ lavabo, ɣucceɣ la siège n toilette, ɣucceɣ baignoire, la faïence, la dalle de sol. Ur tḥerrceḍ ara, mon ami. Iruḥ zzin daxel lavabo, ad truḥeḍ ad tekkseḍ asifu, ad d-terreḍ zzin-ik, a mon ami. Imi iruḥ dayen. Même mon ami, même nekkini kif kif, yak tilawin ddunt s le voile. Timeɣriwin, ma truḥeḍ ad d-tawiḍ n tislit, ad teddu s le voile. Nekki mačči akkenni. Nekki contraire. Nekk tameṭṭut-iw tedda s ubluz acebḥan, leǧwab izeggaɣen, ad s-tiniḍ d abucri i yuɣ. Sufriḍ zeɛma, mon ami. Ma sufriɣ kan. Nekkini, a mon ami. Ur cliɛeɣ ara akked nniɣ-as, ba, a Rebbi xeṭṭa-yi zewǧeɣ s tagi, ayɣer i xeṭṭi s tḍeggalt-iw? Mi taḍeggalt-ik d tameṭṭut lɛali. Ayɣer ara, anita? Taḍeggalt-ik ḥemmleɣ-tt, d tawezlant, d tameṭṭut. Atan chef de brigade. Yeɛnaya. Jmeɛ liman a Rebbi, rxus n temkuḥyal. Tura s lkumpa i ttruḥ. Ɣucceɣ iḍulan-iw, leɛmum-iw, leɛmum, lexwal. Iḍulan ɣucceɣ-ten akken ma llan, asmi ara yi-d-rzun s axxam n Rebbi qellit. Leɛmum, lexwal, iḍulan ɣucceɣ-ten akken ma llan, asmi ara yi-d-rzun s axxam n Rebbi qellit. Ya tamɣart tawwurt ɣelq-itt, ya tamɣart tsarut sekr-itt. Nekki reggleɣ fell-asen, nutni ay d-ṭṭafaren. Nekki reggleɣ fell-asen, nutni ay d-ṭṭafaren, ay d-ṭṭafaren, ay d à la fin, rrn, rrn à la fin. Rrn à la fin. Asufriɣ. Aql-ak-id ay aɣyul, aql-ak-id. Ẓid a mon ami. A même nekkini, ad kerheɣ ad tekcem tḍeggalt-iw d tmeṭṭut-iw, imi mi ara ddukkelt deg uxxam, ad tafeg ṛṛeḥma teɣli-d nneqma. Lqecc-iw merra ččuren d leḥruz. La, lqecc-iw. Merra ččuren akk d leḥruz, imi ara d-ffɣeɣ ad as-tiniḍ d gilet pare-balles. Amek? Yiwen ur yezmir ad d-iqerreb. Rriɣ-as tajmilt i tmeṭṭut-iw nekkini. Amek i s-tenniḍ? Qqareɣ i tmeṭṭut-iw. Zewǧeɣ ferḥeɣ, la ččenčun iḍebbalen, ziɣen wwiɣ-d llafɛa, tesserwa-yi lemḥayen, ad d-ḥkuɣ asmi s-adfeɣ, tuɣal-iyi d lemri, ay uqbel ad tt-issineɣ, teqqar ulac am kečči, mi d-ttaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili, mi d-ttaseɣ am ḥeṣleɣ, lqut deg imi-w d ilili. Kullfeɣ-am Rebbi a tteryel, terwiḍ-iyi axxam-iw, lqut-im merra yeɣmel, iḥeckulen deg uɛebbuḍ-iw, f dderya neqqim neqbel, teddrem tudert-iw terwi, f dderya neqqim neqbel, tudert-iw teddrem terwi. Ay aprusi n lebda, ul-iw fell-am d aberkan, tezdeɣ-iyi am twekka, yettɣiḍ urgaz ur yuksan, mi d-ifka Rebbi ssebba, ad tebruḍ yewweḍ-d lawan, mi d-ifka Rebbi ssebba, ad tebruḍ yewweḍ-d lawan, mi d-ifka Rebbi ssebba, ad tebruḍ. Lbaraka deg leɛmur, a mon ami. Allahumma amin, a mon ami. Akka, mon ami, akka. Wala nekk, a mon ami, sufriɣ. Akka, asufri-k, asufri-k d usufri-w, akken i ddukulen. Ur yecliɛ ara. Ur txuṣṣ deg ṣṣifa, ur yecliɛ ara. Ur txuṣṣ deg lɛeqliya, ur yecliɛ ara. D acu ad tt-id-yawin ar yemma? Yemma-k, yemma-k. Uqbel ad taɣeɣ. Yemma-k, yemma-k. Uqbel ad taɣeɣ, a mon ami, nek yemma-k ad tt-serseɣ da. Ad ssneɣ yemma-k ẓẓayet, a mon ami. Terra-tt ar da, a mon ami. Teɣli, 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 a mon ami. Ɛeddaɣ zeɛfeɣ, nniɣ-as: Mi d ay-tenniḍ yemma-k ad tt-rreɣ d yemma, mi d ay-tenniḍ yemma-k ad tt-rreɣ d yemma, mi d-tewwḍeḍ s axxam tuɣaleḍ-iyi d lafɛa, wellah ar mebru deg wass lɛid lmerɛa. Ya la la la, wagi d zzwaǧ a yemma. Ya la la la, wagi d zzwaǧ a yemma. Mi d ay-tenniḍ nnig-k ḥedd ur yelli, mi d ay-tenniḍ nnig-k ḥedd ur yelli, mi d-tewwḍeḍ s axxam i tɛecqeḍ d lkuṣufi. Zdat n Ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Wellah ar mebru, zdat n Ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Wellah ar mebru. Zdat Ḥemrawi Ḥabib Cawqi. Wellah ar mebru. Zdat Ḥemrawi Ḥabib Cawqi. I d aɣ-yesxerben la télé. Wa ɛlikum. Zik-nni, a mon ami. Naɛam, a mon ami. Uqbel ad nesɛu la télé-nsen. Tameṭṭut taqbaylit mačči akka i tella, a mon ami. Amek i tella, a mon ami? Amek, amek? Tameṭṭut taqbaylit, a mon ami, zik-nni, ad tettṛebbi-d leǧyal. Tura tameṭṭut taqbaylit, a mon ami, mačči tettṛebbi. Ad tṛebbi-d at leǧyal, a mon ami. Zik-nni, a mon ami, amek i tedder teqbaylit-nneɣ, mazal-itt ar tura. Akken yebɣu yili mmi-s, ad yeffeɣ ɣer berra, ad iɣer taɛrabt neɣ tarumit, d ulaqrar ad d-ikcem ad iqqim deg Rebbi n yemma-s, ad s-d-tawi tamacahut, ad s-d-teḥku s teqbaylit, tameṭṭut taqbaylit teggardi taqbaylit. Asmi d-tewwi la culture-nsen tumsixt, asmi ɣ-sɛewjen s Iṭurkiyen d Imaṣriyen, tameṭṭut ad tebruc ar Iṭurkiyen, mmi-s ad teǧǧ ar Iṛumyen, ad nzewwej s trumit, nettɛici s taɛrabt, nberru s teqbaylit. Amek tebɣiḍ? Ulac axxam yesɛan lehna. Axxam yesɛan lehna, swa tameṭṭut teddem-d deg urgaz, neɣ argaz yeddem-d deg tmeṭṭut. Ayɣer ur nettɛici ara s tayri, s leḥmala, s teqbaylit, s leɛwayed, s yidles, s laṣel, s nnif? D lɛali bnadem. Tameṭṭut taqbaylit tecbeḥ, tufrar. Lɛali tameṭṭut taqbaylit ma teɣra, tefhem, tessen. Mi diri-tt ma d ag-tenker, leɛwayed i ɣ-d-ssekren, a mon ami. Rwin-aɣ lḥala, a mon ami, rwin-aɣ lḥala. Acu xedmeɣ, mon ami, ma tqaɛed meɛna kini. Kul yiwen aqerru-is di cacit-is, a mon ami. Ayɣer, a mon ami? Ay, tura kan jdid la société? Ay, ilaq ad nruḥ ad nreklami. Ad nruḥ ad nreklami ar télévision. D'abord, uqbel ad nreklami, mi teqqareḍ akka ad nreklami. Dduɣ yid-k, sɛiɣ confiance yid-k, nekkini. Ayɣer? Wansi k tura kečči? Aniwa? Keččini, wansi? Ak n Bgayet a mon ami. Nawa, voilà tura, voilà, voilà. Ak ɛni n wanisi-k? Ak n Tizi Uzzu a mon ami. Oyo. Atan, oui. A Bgayet sɛan irgazen a mon ami. Ala Tizi Uzzu sɛan irgazen a mon ami. Ur sɛin irgazen, kra sɛan irgazen nekkni. Anif-iken irgazen a mon ami. Anif n Bwira, anif Tizi Uzzu. Ala xaṭi, xaṭi, tɣelṭeḍ a mon ami. Anif-iken mliḥ. Qader iman-ik. Qader iman-ik. Qader iman-ik. Qader iman-ik. Bel, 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 ha? Qader iman-ik. Attention. Qader iman-ik. Qader iman-ik. Qader iman-ik. Akka hdu Rebbi. Nniɣ-ak qader iman-ik. Ulac qader iman-ik. Nniɣ-ak nesɛa irgazen, ur nesɛi ara irgazen. Anif-iken irgazen. Nexdem ttarix. Nexdem, ma nexdem si ttarix, ad nexdem. Nexdem taqbaylit. Nexdem si teqbaylit. Aql-aɣ s uqerru.